Gwakinya bubatere gutwika watho bwa muntu wonthe uria ugwita cibitari kuthimirwa murimo juju. Akiaria ari ntere cia Kibumbu kiri mambura ja kuthuranira mathiko ja mwaji umwe wa murimo juju, Mwindu augite ni jutwikite mpanga na ni jubatere kurwana naju mwanka muthia. Samuel Gaishima ni akurikithia. Mubunge wa ekuru wa kaunti ya Tharaka Nithi, Susan Ngugi, aithiranite na akari ba mucii wa Chuka ntere cia Kibumbu, kuboreria antu ba mucii wa Bariji Shiko, muruti wa wira wa thirikari ya kaunti ino, ura akuite Njumaine ya kiumia kithiru, nyuma ya gukandana wa kagita na murimo wa nyimba. Kiathoni giki, ara Ngugi auritie thirikari yambirie cibitari ikugana cia kuthima na kurigita murimo uju, kenda ajie batiga kwinyirika bakithi ngendo cia kuraja gucwa utungata. Tukurira mono, mono, mono tukiuga cancer, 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 cancer is a monster. Ni nkuromba thirikari, kinya we ndi thirikari, ni wa nkibuthetagira. Bura twarwire na corona virus, tukapigana nayo mpaka ikaisha. Tukwina rwimbo ruraya mono rwa screening centers, nga universal health care, katigo twi thirikari tuto prioritize. Tumenya kinya tukarutha mabarabara ma highways, kinya tukarutha kinya mbijo inthongi na mathoko mathongi na mbi na mbi. Kinya na thirikari nene tukarutha maendeleo mau monthe tukuuga nga solar fund na water view. Mwananchi utukuruthira ari mwajie, mwananchi ukuruthira atie na inya, ona biashara karinga atagiakanawa. Ariuga ithimi bia murimo uju bibatiri kwigua biri bia lazima kiri wa kira mwajie akathijaga cibitari. So tukamenya mapema, muntu athi cibitari ugu atuika like cancer ni kama ni lazima. Wethirwa kwathi ugitaika, gintu kia mbere, tabo gwatuika, wethirwa gwatuika wathi cibitari lazima HIV upimwe. Gwachikua hata cancer. Wathi cibitari, uwa nugutaika, urogwi malaria, wamba gwakinya ti malaria, imwimbo uri bantu nda. Ariuga uthimi bubu bugatetheria mono kunyithia ikuu biria biumanagia na murimo uju, nontu biumanagia na ajie kumenyekana bari nau ukinyire kiwango utarigiteka. Twibange twithe twi thirikari, bututume tukiuga na inkwona, mwanka twakishe ya kwamba tukurwa na cancer, nontu twekira screening centers, wathire wathi cibitari, uga nugwakanwa bantu ana. Ugakanwa bantu ana, ukathimwa kila kitu, ugatestwa kuuma kiongo mwanka maguru, ukonekana wi sawa. Nontu rimwe twimea cancer ikurire yakura, yakura, gwatuika indi chemotherapy mbi, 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 na isaidii. Nkuruki akiugaga thirikari ni batiri kuuthiria Mukenya ngarama ya ithimi na urigiti bwa murimo uju na njira ya kubwejana gutari na marii. Kwa hivyo, wacha cancer ichukuliwe ikiwa kitu ya maana, tuchunguze cancer, kila mtu afanyiwe screening, na no tutie na mbeca, getuike free screening, universal health care ya muntu uria no agwatikana na cancer, gutuike services are free. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.